Argaz n Sidi Ṛebbi. Ad yeɣreq yiwen n lbabur, iwali-t yiwen wergaz. Ɣer Sidi Ṛebbi ad yenṭeq, yenna-s i wama d lemǧaz: Ih, aḥeqq anda-t lḥeqq, wagi d lbaṭel a Ṛebbi. Ɣef yiwen lxelq a lxaleq, tesnegḍem-ten irkelli. Akken i ihedder akkagi, deg userbeb ad d-weḍfi. Ataya la d-yettmiri, rked iɛeqqayen n temẓin. Yebbezrureɛ di lqaɛa, deg urgaz ɣef yiman-is. Ur yettneḥtam alamma yaf-int-id gar iḍarren-is. Tali-yas yiwet ɣef uḍar, tqerrec-it tesseḥriret-it. Argaz amsum si ddemmer, akra din dɣa yemḥeq-it. Dɣa nnin-as: Imuqel, awal-iw mussnaw nekkes-it. Ini-as wi ttrun f lbaṭel, mi yezmer mi iga ixdem-it.